Shalom man bandu kam kerina, kekelengen kami Saitun i ja pa pe kam ringan, si ikut bergabung i bas channel YouTube kami enda. Mejuah-juah nande bapa turang ras senina, sehat-sehat kam ras tetap megegeh i bas Tuhan. I bas minggu enda, sipakeken ka waktu ras kesempaten guna ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta. Sope si renungken kata enda, mari ras kita ertoto. Bujur Bapa, i bas keleng ras lias atendu. Seh kam enda paksana kami mpersiapken diri kami guna ngorati katandu. Layasindu perukuren kami, pemeteh kami, bage pe i bas kami nehken katandu. Gelah la sia-sia, Tuhan, kami mpergunaken waktu si berekenndu, tapi tambah semangat kiniteken ras pengarapen kami man bandu. I bas Kristus enda mpertoton kami. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas PA Saitunta minggu enda, emkapen Daniel pasal 6, iogeken kami ayat 19 seh ku bas ayat 24, bagenda katana. Erpagi-pagi si lampas keke raja. Jenari pedas-pedas ia ku lubang e. Kenca seh i je alu sora nggirgir ilebuhna Daniel nina, "O Daniel, suruh-suruhen Dibata si nggeluh, ngasup kang Dibata si isembahndu alu tutus e engkelini kam i bas singa-singa e nari?" Ngaloi Daniel, "O raja, rasa lalaplah kam nggeluh. Dibata nuruh malekat nutupi babah singa-singa e, gelah ola aku isakitina. Si enda ibahan Dibata sebab ietehna aku bujur, janah la lit kubahan si salah man bandu, o raja." Lanai kal tanggung riahna ukur raja e, maka iperentahkenna ngerintak Daniel i bas lubang e nari. Dage irintak me Daniel ku das, janah teridah maka ia la kena kai pe, perban ernalem man Dibata. Kenca bage iperentahken raja nangkap kerina kalak si ngaduken Daniel e, jenari ibenterken ku bas lubang singa e, radu ras ndehara-ndeharana ras anak-anakna pe. Ope denga seh i teruh pe enggo irigep singa e ia, janah iripukkenna tulan-tulanna. Cibarendam si jadi pengogenta i bas PA Saitunta, janah temana emkapen, la sia-sia patuh man Dibata. Salam damai i bas Tuhan man bandu kekelengen kami kerina. Salam sehat, Dibata si masu-masu kita kerina. I bas kita ngorati Kata Dibata si menjadi bahan PA Saitunta bas minggu enda. I bas kita ndalani kegeluhenta wari lepas wari. Rusur kal njemba kita. Uga maka kita patuh man Tuhan, e perayakenta nggeluh i bas kegeluhenta. Janah megati turah ka i bas perukurenta, i bas kita patuh man Dibata e, adi reh perbeben, adi reh si la bagi ukurta, turah ka bas ukurta. Sia-sia kal kap aku patuh man Dibata. Kuikuti kal sedekah enda kerina kegiaten-kegiaten i bas gereja, bas pelayanen. Ukurku la pernah ilat man kalak. Tapi engkai maka bagenda kal buena perbeben? E megati cara rukur si bage turah ka i bas kegeluhenta. Tapi e kerina cara rukur bagi ukurta kita menilai cara Tuhan bekerja. E maka sibandingken ku bas kinata kegeluhen si inanami kita, tempa-tempa adi enggo patuh man Tuhan la lit kai pe perbeben me bage ia. Tapi ternyata kegeluhen ras Dibata, perbeben e pasti lit. Lit nge si la bagi ukurta. Lit nge hal-hal si erbanca aru bahkan mbiar kita ndalani kegeluhen enda. Tapi inget, kepatuhen e ula pernah la silakoken man Dibata. Patuhlah kita tetap nandangi Dibata. Sebab temata i bas minggu enda la sia-sia patuh man Dibata. Sebagai bukti la sia-sia patuh man Dibata, mari sinen pengalamen Daniel sebagai renungen i bas PA Saitun enda. Si pertama si idah Daniel enda, emkapen Alkitab nurikenca. Ia kalak tutus, kalak patuh kal erkiniteken man Dibata. Enda teridah i bas ia iangkut ku Babel sebagai tawanen. Seh i Babel tetap denga ijagana uga kepatuhen man Dibata. Terbukti arah ja, jam doa si telu kali sada wari e, la pernah tading ibanna. Tutus ilakokenna. Enggo pe ia i bas daerah buangen, tapi jam doana la pernah tading. Jam 9 pagi-pagi, jam 12 ciger, jam 3, enda bagi semalna jam doa Daniel, tetap enda ilakokenna. Em bentuk ketutusenna. E maka teridah, kenca ia i Babel enda, ketika isuguhken man bana ras teman-temanna pangan-pangan si enggo isembahken lebe, si enggo ipersembahken lebe man berhala-berhala, pangan entabeh, daging, susu, pangan bergizi gelah banci daging kulana mbestang mejile sehat, e pe la pernah ia nggit mansa. Sebab ia patuh kal nandangi didiken agama si ipahamina ras si ikutkenna i bas kegeluhenna. Endam teridah i bas ketutusen ras erkinitekenna man Dibata. E maka siidah i bas ia la ngikuti kai si itawarken arah kerajaan Babel, bukan berarti ia tumbuh sebagai anak perana si kertang-kertut, lang. Tapi ia tetap jadi anak perana si tumbuh sehat jasmani ras rohanina, perawakenna mejile, penampilenna enda luar biasa. Enda kerina secara umum gambaren si icidahken Daniel. Janah Daniel enda, ketika ia iperhadapken ras kerajaan Babel, kerajaan ngatakensa bahwa pentarna 10 kali lipat dibandingken kalak si mengkonsumsi makanan-makanan si ibereken i bas kerajaan. Artina, selain penampilenna cukup menawan, pentar ka, erkiniteken ka man Dibata, enda teridah bas Daniel enda kerina imilikina. E maka i bas kai si lit i bas kegeluhen Daniel enda, tentuna melala kang kalak rate cian man bana, cemburu. Terlebih-lebih enda rehna i bas kalangen istana nari tah pe kerajaan Babel nari. E maka i bas pejabat ras wakil raja i bas paksa enda, ersada arih, ersada ukur lako banci menjebak, menjerat kesalahen Daniel. Alu cara kai pe enda la terbuat selain daripada uga makana ibahan sada peraturen i bas kerajaan e, la banci ise pe nembah man dibata-dibata ntah pe man dibata siakaten man raja ngenca. E perintah si isepakati i bas kerajaan e i bas paksa enda. Enda kerina tercipta terjadi erkiteken faktor kecemburun ras pe cian nandangi Daniel. Tapi amin pe ipedarat surat perintah enda, Daniel tetap berdoa kepada Tuhan. Jam doa e la banci terubah rikutken peraturen si ipedarat kerajaan. Akibatna enda me dampakna man Daniel, ia harus itamaken ku lubang singa, erkiteken ia patuh man Dibata. Tapi teridah arah ogenta enda nurikensa, kalak si patuh man Dibata e la kena kai pe. La ikuit arah singa si lit i lubang singa si enggo itamaken Daniel i je. Tidak bisa diganggu oleh perbuatan manusia. La iganggu oleh akal picik manusia si erbahanca bahaya Daniel. Kerina enda alu kuasa Dibata ijagai Daniel. Singa e pe enda la selera ngenen Daniel. Lubang singa e pe la erkuasa guna ngkernepken Daniel. Daniel itamaken ku lubang singa pe Dibata ngkawali ia. Kekelengen kami kam kerina Saitun. Kegeluhenta i bas doni enda. Daniel adalah sebagai contoh kalak si la erbuni-buni ncidahken kinitekenna man Dibata. Kalak si tutus amin pe melala perbeben, bahkan kesah jadi jaminenna, kinitekenna tetap man Dibata. Enda luar biasa kal man banta. Kita nggeluh i bas doni enda, megati kenyamanenta nggeluh terganggu i bas kita erkiniteken man Dibata. Melala kalak mencari jalan pintas. Melala kalak memilih keriahen doni. Melala kalak memilih erteman ras doni. La pe erkiniteken man Dibata, la pe tutus erkiniteken labo dalih gelah nterem teman, gelah nyaman geluh bas doni enda. Melala kalak memilih jalan yang seperti itu. Tapi adi kita memilih jalan untuk erteman ras doni, berarti siperimbang kap Dibata. Ula siperimbang Dibata erkiteken kita cari nyaman erteman kita ras doni. Adi sipertemani Dibata, patuh kita man bana. Ula kenca lubang singa, ula kenca hal yang menakutkan yang bisa membahayakan, bahkan enda si banci munuh kita. Ingat, kalak patuh bagi Daniel ndai. Ia patuh ngikutken kerina kegiaten-kegiaten si mehuli i bas kerajaan e. Ia patuh erkiniteken man Dibata. Kerina enda la sia-sia i bas Dibata. E maka marilah kita kerina. Kai pe si terjadi i bas kegeluhenta, arah kata enda ibabai kita, gelah kita ncidahken kepatuhen si payo man Dibata. Timai uga cara Dibata nelamatken kita. Timai alu sabar ras kiniteken, uga Dibata tetap engkawali kegeluhenta. Ula menyerah, ula kita enda mbiar, ula aru ateta ndalani kegeluhen enda erkiteken kita kalak patuh man Dibata. Bagian kehidupan kita ada dalam pihak Tuhan. Bagian hidup kita si la ngasup kita ndalanisa, lit bagin Dibata si ngkawali kita. E maka i bas kita ngikuti PA Saitun minggu enda, lit dua si menjadi diskusinta. Iogeken kami. Si pemena, cuba turiken tanda-tanda kepatuhen Daniel man Dibata, janah kai ulihna. Tanda-tanda kepatuhen Daniel man Dibata emkapen i ja ras uga pe kondisi kegeluhenna. La pernah lupakenna Dibata. Tutus ia erpengendes man Dibata arah pertotonna. Ikutkenna kerina peraturen kiniteken, peraturen undang-undang si menyangkut ku bas kesetian man Tuhan. Ikutkenna bas kegeluhenna, janah ulihna i bas ia emkapen. Tamaken pe ia ku lubang singa, dia diselamatkan oleh iman dan percayanya kepada Tuhan. Em ulih keselamaten si ialokenna i bas Dibata nari. Si peduaken, rikutken pengakapndu, i bas kai-kai saja kam enggo ncidahken kepatuhenndu man Dibata. Pengakapta nina. Mungkin banci sikataken, "Aku enggo patuh kal man Dibata. Rajin aku ertoto," ninta. "Rajin aku ngoge kata Dibata. Ukurku la lit ilat man ise kal pe lang, bujur perbahanenku." Enda me si cidahken kita kepatuhenta man Dibata arah pengakapta. Artina, penungkunen si nomor 2 enda, situriken alu terus terang nina, kepatuhenta e, ya apa adanya situriken. Labo enda kata-kata si iperluken Tuhan i bas kita nari, tapi keterusterangan kita dan pengakuan kita di hadapan Tuhan. Banci sikataken, "Patuh pe aku ngikutken kerina kegiaten dahin-dahin i bas pelayanen gereja, tapi ukurku banci denga ka enda ernembeh ate, la payo man kalak," banci situriken bage. Ini adalah kesaksian yang kita sampaikan di hadapan Tuhan. E maka keterusterangan kita nurikensa bahwa kita enda butuh pembaharuan hidup di hadapan Tuhan. Labo ncidahken perbahanenta si la payo, tapi bicara si tutupi pe perbahanenta e i bas Dibata tangkas dingen terang kal etehna kai si terjadi i bas dirita, termasuk i bas perukurenta. E maka penungkunen si nomor 2 enda mbabai kita. Uga kita ncidahken kepatuhenta sedekah enda. Adi la ngabo patuhsa kal, enda me ibabai ras ipersingeti kita, gelah kita patuh ngikutken kata Dibata. Patuh man Dibata, la sia-sia kepatuhenta e. Selamat mengikuti PA Saitun man bandu kam kerina kekelengen kami. Tuhan Dibata si masu-masu kita kerina. Ertoto kita. Kepatuhen man Dibata erpalasken kata Dibata si menjadi bahan PA Saitun minggu enda. Ajari kami jadi kalak patuh, Tuhan. Gelahna kepatuhen kami e la sia-sia iakap kami arah pemahamen kami ras kiniteken kami nandangi Kam. Pasu-pasu kerina Saitunndu, Tuhan. Gelah sehat, megegeh ia, tetap ngasup ia ncibalken dirina alu payo, tetap ngasup ia ncidahken kepatuhenna erkiniteken nandangi Kam. Endam pengarapen ras pertoton kami, i bas Kristus kami reh ku lebe-lebendu. Amin.